فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. أطيعوا الله رحمكم الله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد. Хирал диналъул вацал, иншааллагь, жакъасеб тема буго нилъер хутӀбаялъул зулмуялдалъун общественный букӀа, яги дур мадугьаласул букӀа дуй кколареб ракь кквелъун. ХӀасил, нилъер наболевший тема буго. Один из наболевших тема. Неоднократно гьабурабги буго гьаб тема. Гьабунаниги цогиялаб тема гьабиягӀаго гӀадин, пайда гьечӀого букӀарахъеги. Щуго соналъ хутӀбабаздаги гӀенеккун, анашалъулги, гьекъелалъулги ва гьединго хутӀатарал зина-хатӀаялъулги хӀарамлъиялъулги гӀенеккизе гӀенеккун, диналъул вацал. Дальшеги гьеб гьабулеб чагӀи, гьел чагӀи гьаб темат гӀенекканиги дальшеги гъубу жо гьабизе бугоз. Щай гъулъи Аллагьасас хӀинкъулар, гъул гьаслиги Аллагьасас хӀинкъулар. Цоязе ккезе буго, щибдаб батани пайда бицелъул. ТӀокӀаб жони гьечӀонани, диналъул вацал, гьале пайда буго Аллагьасда цере щвараб къоялъ, Аллагьас цебе жо хӀужа букӀчӀо букӀизе, валла жо дуе лъалеб букӀчӀо, дуе рагӀун букӀчӀилан. Гьеле пайда бугелъул. ГӀенеккуларел чагӀазе, малъараб гьабулареб чагӀазе, амма гӀенеккулел чагӀазе щиб пайда бугел абунани, метерисеб къоялъ хоб бухӀичӀого букӀизе, къиямасеб къоялъ жиндир ахиратги хочӀо букӀизе. Гьеле гьеб бугелъул пайда. Гьаб росулъ жаниса рехе-рехе хьваданани, бихьул, диналъул вацал. Лъица щиб ракь киса ккун бугеб? Ккой сундалъун нилъее лъалеб? Нилъее лъала гьаб нуж коренной жителалан практически. 90%. Дуе щуго соналъ, 10 соналъ цебе кьун букӀчӀеб рукъ балеб махалъ, ракь. Жакъа дуца гъолъасаги 20 метрлъи муце вачӀун вихьараб махалъ, жакъа лъис кьун дуе гьаб ракь? Гьелдалъун лъала. Цо кӀиябилеб лъе бихьула, примерно, хӀукуматалъ низам, порядок щиб хӀукуматалъ. Нуха рагӀалс бехе канал бахъула, нуха рагӀалс бехе ток бачула. Жакъа цо-цо бакӀазда токалъ хӀубабаздасаги, токалъ квараздасаги къватӀибе баккун буго асул навес рукӀа, бакӀал рукӀа. Гьеб щиб жо бе? Цо къоялъ гъобакӀа соб квар бортун, дур гьатӀа бортар махалъ. Дуба къватӀна бортун хутӀизе бегьула. Щай, гъулъи дубухъги гьанихъги бакӀ бехь, хӀубазеги, хӀубазе кваралъги кьун. квар бортананги, квар садин табизеги ккаралъи. Дур рагьтӀа борци бортун, дур валъимер изе, валъимер квар ккураб махалъ. Гьеб къоялъ лъазе буго, диналъул вацал, мун вукӀараб зулму, дуца вукӀараб зулму. Бищун захӀматаб жо щиб, диналъул вацал? КъватӀа бортаниги ккоз бегьула лъимералъ, амма къватӀа бортана мун сабаблъун ккараб гьечӀо. Мун сабаблъун ккараб гьечӀо. Бортун буго Аллагьасул къадар. Амма гьаниги Аллагьасул къадар буго, амма гьаб Аллагьасул къадаралъе щив сабаблъун ккарав? Мун. Дол хӀубазул кваралги жанир рачун, гъоркьаса хер рукъ барав. Мун вугелъи сабаблъун ккарав. Мун вукӀизе вуцинги гӀумруялъ яхӀ бечӀо ватананеха. Жанис ракӀ дур кванала. Угьдила! Щибха къваригӀун гьеб 2 метр диц къвадицӀа. Гьелъие гьабизе жо щиб кӀан? ЧӀахӀитӀаги буссизабун, къансарухъго жинца къваригӀизги гьечӀеб. Жиндие берет бихьинца гьамун гӀадлу бажарзе бажарулареб. Гьабахъе балагье, диналъул вацал, росулъ чани. Чам рукъ бугеб, 100% жиндир кавуги кетги бугеб, заборги къараб, жиндие гӀолеб рагьуги ккун паракъат вичи. Эй, дуй ракь кказ къваригӀун батани, ракь росулъ жаниб ккаларо, диналъул вацал. Ракь ккала дубахъ къвадиухъ байдабад, дуба буго поляби, дуба буго ракь кказеги, суданка кказеги, луценна кказеги, дуй хариеги, къваригӀел жолъи дуба буго ракь. Росулъ жаниб ракь буго, диналъул вацал, гьал хадуб гӀелалъе рукъзараз. Дур анкь умумуз рукъзараз бакӀ кколеб бакӀ дус цо чияс ккураб махалъ, гъол кирохъ инзри, гъол чалабахъ инзищ рукъзараз, тайракат иш инзри. Жакъа гьадин буго, метерсаз гьадин буго, гьаб гӀел гӀоло кӀияб багат. Яги нуж гьаб росулъ инзлищ. Диналъул вацал. Исламалъул къагӀида буго, правило, «Ал-гӀадату мухӀаккаматун» абураб. Росулъ жан бугеб гӀадат, росулъ жан бугеб низам, пока гьеб жо шаргӀалда противоречит гьабулечӀебгӀан заманаялъ, гьеб жо буго далил, гьеб жо буго хӀужжа, гьелъас кьуриз бегьулар чи. Гьеб жо шаргӀалда противоречит гьабулечӀебгӀан заманаялъ. Росдаца жамагӀаталъ батананги, бихьизабун цо инсанасе определённый ракь, определённый мухъ, гьабас къвадивайз бегьулар чи. Росдал гӀадат буго гьелъие далил. Цо, кӀиябилеб дуе кьечӀеб дус ккураб зулмуялъул ракь хӀарамлъи, гьанчи жакъа бицбе, иншаллагь, гьелъул гиру дуе хӀарамлъиялъе далилги. Валлагь, гьеб жо хӀарамаб буго, диналъул вацал. Гьеб жо бегьуларел абураб махалъ, гьеда гӀин тӀамуларел жал бахӀарзал ккарал, на самом деле бахӀарзалги гьечӀел гӀадамал, гьел гӀадамазухъ вайзе вачӀун, нуцго хӀисабихъ, диналъул вацал, цо участковый гьанисха прохайт гьавунани, цӀар ккун абиз абун, дуцке, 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 дуцке. Садка жан цӀай, дур рукъ абакъасан нахъ, нахъ заби гьаб жо абунани. Предупредить гьабун толгул дутӀайлан. Щай гъози лъалалъ метерис къватӀ бульдозер бачун вайзукӀи гъо. Щив бахӀарчи вуни доркьо, я нилъе доркьоха. Нужлама я нилъ батӀалъи гьечӀолъи. Аллагьасас хӀинкъуларев чи, гӀадамасас хӀинкъуларев къайда буго, низам. Цо чияс кирдаса хӀинкъулев гускула чи. Аллагьасе гӀибадат гьабучӀеб мехалъ бихьулеб бугин нуж, диналъул вацал. Гьаб халкъул гӀаламалъ сундуеги гӀибадат гьабиз ккола. Цо хъанчалъи гьабул, цо щиб буго гьабун, сунде, цо гӀачиязе гьабун, цо боцӀизе гьабун гӀибадат гьабул гӀадамал. Щай инсаният бижараб жо буго лагълъиялъе, Аллагьасе лагълъиялъе. Бижараб жо буго инсан. Нилъ лагъзал руго Аллагьасул. Аллагьасе гьабичӀеб мехалъ цогиязе гьабиз ккола. Аллагьасул шаргӀалда гӀенеккичӀеб мехалъ, диналъул вацал, законалда гӀенеккичӀеб мехалъ, тӀагъуталъ законалда гӀенеккизе ккола. Чан бахӀарчи вицин мехалъ гьенцеве вахъун чӀезе кӀолев? Чин вахъун чӀелехъ мун цо хӀинкъинан кван важан ребубука жан рехун му ана. Гьеб мехалъ чӀезе ругел. Гьеб мехалъ кив варавс мун, Аллагьас гурун хӀинкъуларилан кӀолев чи. Жакъа росдал гӀадатги биххизабун, низамги биххизабун, порядокги биххизабун, дуй кколарел ракьал дуц ккола ратанани, дуц чӀайилан абун махъги чӀола мун гьечӀонани, шаргӀалъ бицараб далилалги дуй рагӀула гьечӀонани, росдал гӀадатги дуй рагӀула гьечӀонани, метерис къо тӀагъут бачӀана, тӀагъуталда хадуб яхъ вилълъун дуца жо тӀубанани, щив чи вукӀулев мун Аллагьасда цевеги гӀадамазда цевеги? Щиб уровень буго дур иманалъул? Гьелеб уровеналъ чи вуго. Амма бищун гӀенеккуларел хӀарамлъиялдеги хӀалаллъиялдеги, валлагьи, бищун гӀенеккулеб тӀагъуталъул хӀукуматалда. Гъозас хӀинкъула, хӀинкъичӀо рес букӀула росе. Щай? Иман загӀиплъиялъул гӀаламат буго. Иман щиб жо, диналъул вацал? Нилъее бихьичӀеб жоялда нилъ божиз. Аллагь лъие вихьана? ЧӀвай чуги Аллагь вихьарав чи. Ну, нилъ божула просто. Къиямасеб къо бихьарав чи вугин гӀадан гьоркьов. Ну, нилъ божула. Дагь божулегӀанав чи, иман загӀиплъарав чи вуго жер, дагь божулев чи. БетӀа биккулев божуларилан чӀужу чи. Гьел чагӀи божула, гьалин рачӀунел Шавкат макъи гӀадамазда. Гьез божула, гьез абураб законалдги божула гьел. Гьез абураб тамихӀалдги божула гьел, щай гьез гьабулеб тамихӀ гьезда батӀа бихьулел. Жакъа нилъее тамихӀ гьабизе данде кколачӀо. Щай шаригӀат закон гьабулелъул. ШаригӀат кӀидал кьабулачӀо. Гьел данде кколачӀо. И гьеб использовать гьабулеб буго гьел бахӀарзазул ракӀалда ракӀалда ккарал гӀадамаз. Кида къадги ккунги гьеб зулмуялъ ккураб ракь, диналъул вацал. Зулмуялъ ккураб ракь щиб буго? Мун кӀудияв бахӀарчилъи герелъун ккураб ракь гьечӀо. Дуе кьечӀеб, дуе кколареб ракь. Гьеб жо буго зулмуялъ ккураб. Кида къадги гьелъул баракат гьечӀелъиги бахула. Цоги жо гьечӀони гьеб ракьалъ дуе баракатги бахуларо, дуе гьелъ тӀубаз жоги букӀуларо, гьелъул пайда букӀула, диналъул вацал, дуе. Хабалъ араб махалъ, къиямасеб къоялъ араб махалъ, кӀал гьекъелъ, тӀокӀаб гьелъул дуе пайда букӀуларо. Гъоб нухалъ цӀалеб, гъоб дуе хурихъ цӀазе кӀола гъоб рукъ. Гъоб бажан баракат букӀула, гъоб дур ракь гьелъ. Гьениб дур баракат букӀу. Гьениб бараб рукъа жан баракат букӀу. Гьениб гӀараб хъизамалъ баракат букӀу. Щай дур бакӀалъ, хӀалал бакӀалъ гьабил сон. Гьелъул дуе кӀал гьекъеги букӀуларо къиямасеб къоялъ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Аллагьас Къуръаналда абулеб буго, диналъул вацал: يا أيها الذين آمنوا, иман лъурал гӀадамазе буго хасаб. لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل. БатӀулаб, хӀарамаб жолдалъун нужеда гьоркьоб нужер цоцазул боцӀи кванагила. БоцӀи гьоркьоб бачӀун, диналъул вацал, ракьги хутӀатарабги. إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم. Кроме как, нужеда гьоркьоб даран-базарги гьабун, даран гьабулеб, бичулебги, босулеб, цоцалазе разиги рукӀун, цоцалазе бичараб жо букӀани гурони. Яги росдас бихьизабун дуе гьалаб бакӀ, дуе, валлагь, гьаб бакӀалъ росда тӀубазе жого гьечӀо, дуе гурелъул пайдаги гьечӀо, дуе бичун буго гьаб бакӀ. ГьадигӀан жо росда жамагӀаталъе кье, гьаб бакӀ дуе буго. Росдас хӀукму гьабун. Гьедин разилъизе рагӀун букӀаран гурони. ولا تقتلوا أنفسكم, нужер нафсалги чӀвагейила. Щиб гӀаламат буго, диналъул вацал? ТӀоцебе мал кванагил абулеб, хадуб нафсал чӀвагейил абулеб. МагӀна щиб? Цо аги жо букӀулар Къуръана жан, цебе хадубцин бехсараб, жиндилъ хӀикма гьечӀеб. ТӀокӀаб жо гьечӀо нилъее бихьулеб хӀикма буго, диналъул вацал. Чияр боцӀи кванай, чияр боцӀиялда зулму гьаби, гьеб буго сабаб, причина, цоцазда рагъи ккеятги, цоцазда нусал кьебетги, цоцазда чӀваятги. Гьединал история гьадин вукӀе. Мадугьалас мадугьаласда нус кьабалаги, мадугьалас мадугьаласда рагъарабги ракь сабаб. Цояс цояв ккун, цояс ккун ккунчӀида. Гьедин би букӀу Къуръаналъ. Гьелъ абулеб, гьезалги кколалдалъун нуца нужер нафсал чӀвагел. Щай, последующий день рагъизе лъусалъ. Мун вагъичӀонани, ва дуца тумгилав. Тур вас гӀеле метресез, мун тӀас ина. Ва гьабахъ хи гьаб дин битӀумаълеб. Гьаниш шармах дура хат, як дира хат байсканан, гӀелашебилан абиз восту. Вот тебе этот день придётся доказать, что это твоя земля. Ну, не ты сможешь. Условно, гьабахъ гьаб мох, гьаб дин бу, гьаниш шармах гьаб дир хат щебаълеб абжо. Вот и кан уже даба. Щай, инсусго бецунги, инсусго гьабунги, бецун лъугьинчӀеб жо. Гьединаб дагӀба кколеб, гьединаб ситуация бугонани, гьоркьоб нус бикьарабги батанани, бичарабги батанани цоцазе, хъвазе хъун договор букӀиз ккола, подписалги букӀиз ккола, печатги букӀиз ккола, нугӀзазул гъурщалги букӀиз ккола, баркъулъ гьесме сефа жан лъезелъул. Метерис къоялъ дур васас, дур мадугьаласа претензия гьабичӀогис. Гьале вас. Гьале, гьаб жо буго бичара. Дур инсус. Гьединаб дагӀба ккезе рес бижу батана. إن الله كان بكم رحيما. ХӀакълъунго Аллагь нужеда гурхӀулевлъун кӀанила. Сунда гӀоло? Заранее нужеда предупредить гьабун, заранее лъеб гӀазаб Аллагьас. ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما. Щив чи вугони дица тушманлъиялдалъун, ай притесняя кого-либо, жинца гьеб жо гьабураб, будто это общество он притесняет, будто он мадугьал, будто вац, батӀалъи гьечӀо. فسوف نصليه نارا, хадув гьев чи жужахӀалъ лъугьизе вугила. وكان ذلك على الله يسيرا, гьедин гьев наказать гьави Аллагьасе цӀакъ бигьаяб жолъун бугила гьеб. Щай Аллагьас амруялда вилълъинхъичӀеб мехалъ, гьесие гьеб зулму, гьесие абураб зулму данде, гьесие гӀазаб гьаби, Аллагьасе кутакаб бигьаяб бугила. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى. ТӀадегӀанав Аллагьас хӀакълъунго амру гьабулеб бугила, диналъул вацал, гӀадлуялдалъун. ГӀадлу щиб жо, диналъул вацал? ГӀадамаз гъоркьор рукӀа хӀукъукъал тӀадал, Аллагьасда гъоркьор рукӀа хӀукъукъал тӀадал тӀурайилан. والإحسان, лъикӀлъиги гьабила. وإيتاء ذي القربى, цинги дур гӀагарав, дуда божи бугев чиясе ризкъиги кьела, وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي. Аллагьас нагью гьабула, Аллагьас запретить гьабула бугила, диналъул вацал, зинаялдасанги, цогидал магӀсиятаздасанги, والبغي, гьабу зулму. Гьанна гьоркьоб бачӀун ракь кквейги, чияр боцӀи кванаги. Гьелдасаги. يعظكم لعلكم تذكرون. Аллагьас абулеб бугин, нужее вагӀза гьабулеб бугила. ВагӀзаялдалъун ритӀун ругила гьал аяталги, لعلكم تذكرون, хьул бугила нужеда, гьелдаги гӀенеккун нужеца вагӀза босилилан. Ай, гьелъул магӀна щиб, диналъул вацал? ВагӀзаги босичӀони, гьебги рагӀичӀони, метерихъ къоялъ нуж Аллагьас дандеги чӀвазе, Аллагьас нужее гӀазабги гьабизе буго. Щай дус тавбу гьабунилан, гьеб буго бищун захӀматаб жо алъул. Дуцина зинаятас, яги гьекъелатас, яги цояс тавбу гьабун гьоркьоб буго. Гьаб жо буго, диналъул вацал, ракь кквей дус тавбу гьабиялдалъун мунагь тӀасунареб жо. Ракь ккун бугегӀан заманаялъ дуе гьелъул хӀарамлъиги бугеб, гьеб гьениб бугегӀан заманаялъ мухъун хадуги дуе гьелъул мунагь бекьеб бугеб жо. Гьеб захӀматаб буго гьаб ракь кквей. Дур тавбуялъун чурулеб жо гьечӀо гьаб. Дуц гъоб ракьги нахъ кьун, гӀадамалги рази гьарун, мадугьалги рази гьавун, гьеб мехалъ Аллагьасда дур тавбу гьабунани, гьеб мехалъ буго мун вочӀилан. ГьансагӀан мун вукӀараб хӀарамлъидас Аллагь дур тавба къабул гьабилан. Гьеб мехалъ буго Аллагьасда хьул. ولا تعتدوا, нужеца нужеда гьоркьоб зулму гьабугила, إن الله لا يحب المعتدين, хӀакълъун ТӀадегӀанав Аллагьасе рокьуларила гӀорхъи бахулел гӀадамал. Жиндие бугеб гӀорхъи бахъи гьеб жо зулму. Гьанже хӀадисалги рицун, иншаллагь. Бухари, Муслим бицараб хӀадис буго. عن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من ظلم قيد شبر. Щив чи вугониги, жинца жиндие кколареб, мадугьалас бугониги, общественный бугониги, хӀарималъ бугониги, рокьоб гӀанаб жо жинца ккурав чи, من الأرض, ракьалдасан, طوقه من سبع أرضين, къиямасеб къоялъ анкьа гозо бесда баччазе бугила. Кинги гьеб гьабизе бегьулеб нилъее лъаларо, диналъул вацал. Ну, хӀалбихьизе къваригӀарав чиха, хӀалбихьизе къваригӀарав чи киндай гьабуладайилан, бихьизе къваригӀарав чи чӀезе рес буго. Ракь. Рокьоб гӀанаб ракь чияр ккозе ккун чӀезе рес буго, диналъул вацал. Къиямасеб къоялъ гьелъа божул вачӀун чи. Бихьизе буго гьесие. Бухари, Муслимица бицараб хӀадис буго. Амма хӀадис загӀип гьабичӀо. Амма хӀадис хӀасан гьаб, хӀадис буго сахӀихӀ гьаб. Жиндир кьучӀаб шакил жиндир чан гьечӀеб. Жиндир хӀалбихьизе кингда нилъер представление гьечӀо. Нилъер чанго жо буго, диналъул вацал, представление гьечӀеб. Амма нилъер божулел. Мун божулев вачӀа, балагьун чӀацин. عن سالم عن أبيه رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Гьабги Бухари, Муслим, Бухарица бицараб хӀадис буго. من أخذ من الأرض شبرا بغير حقه. Жиндие ккезеги кколареб, жиндие ккозеги ккечӀого, жиндир хӀакъ гьечӀого, ракьоб гӀанаб ракь жинца ккурав чи, خسف به يوم القيامة إلى سبع أرضين. Анкьа гозобал жанисехъе, нух къватӀив ваккизегӀан жан тӀерхьизавулев жанисехъе. Жанисехъе инав гузгулев. ГӀазабги гьабун гьесие. Гьабги лъел лъаларо кинги бугезбе. ХӀалбихьизе къваригӀарав чияс чӀезе бегьула балагьун. عن يعلى بن مرة رضي الله عنه قال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: أيما رجل, щив вугониги бахӀарчи, ظلم شبرا من الأرض, рокьобалъ жинца зулму гьабурав чи, ракьги ккун, كلفه الله عز وجل, Аллагьас хӀал гьабулеб гьесда, ай Аллагьас заставить гьавулев гьев, أن يحفره حتى يبلغ سبع أرضين, гонтӀ бахъизе жинца анкьабго ракь бухъун лъугӀизегӀан. ثم يطوقه يوم القيامة, къиямасеб къоялъ цинги гьесда тӀад гьеб баччизеги гьабула, حتى يقضي بين الناس, гӀадамазда гъоркьо Аллагьасул хӀисаб-суал лъугӀизегӀан. Гьеб мехалъ байбихьизе дуе хӀисаб гьабизе. ХӀисаб гьабун лъугӀизегӀан мун вахъун чӀун гьечӀо, мун гьаб гӀазабалда вугезев. عن ابن مسعود رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: قلت: يا رسول الله. Аварагасда абулеб буго гьаз, гьикъулеб буго: أي ظلم أعظم؟ Щиб зулмай бугеб бищун кӀудияб зулму? Ай, зулмуялда гьоркьобги бищун кӀудияб зулму щибила? فقال: ذراع, натӀ бугила, من الأرض, ракьалдасан, ينتقصها المرء المسلم من حق أخيه, жиндир диналъул вацасул хӀакъалдасан гьес къунтӀулеб, жиндир нукъсанлъиги гьабун, жиндир къунтӀулеб. Рокьоб ракьалъул. Гьеб бугила бищун кӀудияб зулму. فليس حصاة من الأرض يأخذها, цо чӀимихъгӀанаб жо, дуй кколареб, босараб жо гьечӀила, диналъул вацал, إلا طوقه يوم القيامة إلى قعر الأرض, гьесда тӀад гьеб баччизабун гурого, гьеб босараб гьеб чӀимихъалъул бакӀалдасан ахи-ахираб ракьазул анкьаб гъозобалъул дно щвезегӀан. ولا يعلم قعرها إلا الله الذي خلقها. Гьелъул дно, гьелъул тӀино киб букӀунеб лъаларила, гьеб бижарав Аллагьасе гурони. Нухалда рачӀунел гӀадамазе. وعن الحكم بن الحارث السلمي رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أخذ, аварагас абунила, من أخذ من طريق المسلمين شبرا, гӀадамазул нухалдасан. Нух букӀун, диналъул вацал, нухги кӀияб рахъалъ нухалъе тараб бакӀги. Гьеб нухалъ, гьеб кинаб нухалъ рикӀкӀун. Гьелдасан ккурав чи жинца شبرا, рокьоб. جاء يوم القيامة, къиямасеб къоялъ вазе вукӀила, يحمله من سبع أرضين, анкьабго зобги, анкьабго ракьги мугъалъун. Вазе вукӀила къиямасеб къоялъ. Гьадин буго, диналъул вацал. Значит, каждый хӀисаб гьабе. Жинца ккураб ракьалъул, жинца хӀакъалдалъунищ ккун бугеб, яги жиндие кколаребищ ккун бугеб? Жиндие гӀолареб гӀечӀо букӀунищ ккун бугеб жинца, жиндие хадуб цебе букӀанагиланищ ккун бугеб жинца? Каждый чияс хӀисаб гьабе гьанже.